Ser xêrê hatina te. Rebbilalemîn bika îdke mayîn jî bi xêr û xweşî bên. Xêr el te bî birê. Ser çavîn. Megrîn megrîn. Dayikêm silav didin te. Hûn xêr Ser xêrê bi Xwedê bikî taniya mayî jî were. Çava bira. Xêr hatî. Ser serên birê. Bila bên derbasî ba me bibine vêde. Xelaskirî qanca wan ser serê me û bavê me minê 1006 wekete hatin mala Xwedê ava pita van camî re alî. Tu ne talû tu ne belê heyata da to. Bibane pir xwe heyata da to. Helala min kata min. Mala ta avşî mala ku şêşin zava hatî ta selametî van camî re ta anî qanca wan ser serê min hata da sa. يا هو خشكتن هرمز ما خشكت. كنت خيرات هرچا بيتا باش. بابو ابراهيم ولا جاك بتخرج من هو من أشبه. ناس نسبي ربين. ما راح على هذا جاي. يجي فجأة بس برما بيقول خفيلة خفيلة. أنا قلت له ودني بارم ناي وتفتح بابو خمس. درون درون. بس بس نبي. مال خودی فکرسو از کس خالتی کردیم. جاری آوا وان جو میرا تقصیر نکرد. اب هزارا کا چیز ما خلاص کرن خورتن ما خلاص کرن کالا میرو پیرشن ما خلاص کرن قنجاوان سر سر ما هتا من مرن کلت ما خلاص کرن حالت ما خلاص کرن موادانا هخسير ما سري چی آسه ما این خود خود مش خود خدا خو قبول رب العالمین وافسر بخي وشا قنجر وربك ما گهدارا ودني همو ازدي اشي. هذا بيت الإيزيدين هم كنت بما قصروا وياي كان حيل زينين وياي واستقبلوني حيل أشكرهم والحمد لله. جان عمو خلف جاء وأخذني الحمد لله. فما هاتي خودي وهما بسترينا جهي فيدانش خودين ما يجي بينا ما عليه خوا خوش كعم معايا وخوش كافي معايا هي ايوه ممنونة وإنما ذي ما يجي خودي ريبالي كرو مساعدة هون جيبكن وباقرين ما عليه خوا ولا قال كيف ما هاتم كيف خواجبون ما قوم علاوية فاب خوا قرتي وآني أس خالتي كاوي بالي قالك ما هي في كريمة قريان ما البرد لي خوا دامت قديم هي إن شاء الله وهار إيه ما لا خودي آفا وما لا واجي آفا قالك ایرو به وسیله هشتی آدار کچه که دی ازدی که دستی چت داعش هات رزگار کردن ج قامپا هوله پیشنگیا یه پجی ده 10014 و حتی روزا ما ایرو به پیشنگیا یه پجی. Him zarok, him dayik, him keçên êzdî ke têne rizgarkirin û bi awayekî ewle ke teslîmî me me dikin û em teslîmî malbatê wan dikin. Îro keçeke diyê êzdî bi navê Kovan ke hate rizgarkirin û li mala êzdiye îro me girt. Ji bona YPJ û mala Êzdiye em gelek spas dikin ke kedeke wan jî ev erk û berpirsiyar dayne ser milê xwe ji bo zarokên Êzdî, ji bo keçên Êzdî ke rizgar dikin û vî re eleqedar dibin heta bi awayekî ewle teslîmî me dikin û em jî teslîmî malbatê wan dikin. Di ser navê YJŞ'ê careke dî dubare em spasiya YPJ û QSD û malbata Êzdî dikin. Bi wesîla heştê Adarê ke roja heştê Adarê tekoşîna hemû jinên cîhanê ye. Bi vê wesîlê em careke dî ji bona keça Êzdî bi navê Kovan derbasî Şingalê bû û bi awayekî ewle gihişte aîletê xwe. Em gelek kêfxweş in û wek YJŞ'ê em serî de vê dibêjin ji bona hemû civaka, ji bona hemû jina soza me ew e ji bo Jinên ke li destê DAIŞ de mane heta em wan jî rizgar nekin heta dawiyê em ê tekoşîna xwe xurt bikin û roja heştê adarê jî li hemû jinên cîhanê em pîroz dikin. Bi vê wesîlê em ber roja heştê adarê de vediçin. Heştê adarê dibê rojeke tekoşîna hemû jinên cîhanê. Vê roja heştê adarê li hemû jina li Miletê Êzdî giştiyê em pîroz dikin. Em gelek kêfxweş in rastî bi hatina îro jî keçeka me ji destê DAIŞ rizgar bûye. Em spas dikin qesedê YPJ'ê heta niha heta niha keda din bedîla din li ser miletê me Êzdî çamiş fermana xelas kirin. Ê ketî destê DAIŞ jî niha rizgar dikin. Ew jî kedeke mezin e. Rastî bedîla din. Em gelekî wan kêfxweş in, em spasiya wan dikin, em destê wan maç dikin. Heke her car êkê destê DAIŞ rizgar dikin û li xwe ya vedigêrin. Înşela taliya me jî bi xêr û xweşî. Înşela bi qeweta Xwedê û vê hêza vê hêzê û vê qewetê û vê vê dilşewtiya ser me dilê wan şewitê. Keçên me, zarokên me, jina, mêra hemû rizgar dikin. Dîm li dû vê kedê ne em gelekî wan Sopas dikin û gelekî li min dilxweş in ji hatina vê keçikê û serkeftinê îşallah ji hemû garan. Ev çi bi birî du sê roja dîsa tarê Tirkiya ê Erdoganê kafir dîsa li li terampêleka me a êziya êzidiya da êkî bi tinê î bê dak î bê bab şehîd ê xist. Em şermezar dikin heçî dewleta destê xwedê destê Tirkiya Em wan kafir dibînin, wan şermezar dikin, em wan wek Erdoganê dibînin. Ev ev dinya alemek zanê çi bi serê Êzîdiya hatiye hî keçê hî keç û zar û û û aîlet kamil li li destê kafira de ne hî komkujiyê me temam ranekirine. Hero tareka Erdogan jî hicûmî ser hineka ji me Êzîdiya dike zarokên me dikene hedef. Hemû hes dikin û hemû deng êk dengê xwe nake hemû girêdayî Erdogan in. Em hemû ka şermezar in. Em em weke heştî adarê nêzîk bû em hadirî heştî adarê dikin weke îdekê weke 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 tiştekî mezin em li ba xwe dibînin keçik jî hatî li ba me bû du îda weke du îda ji me re çêbû li ba me çêbû kêfxweşiyeke rastî dilxweşiyeke hekem heke bikaribin keçike û her destê wan kafira xelas bikin û li malbata vegerînin. Ev jî gelek e, ruhekî ji destê kafira xelas kin ev gelek e. Li ba me gelekî qedir giran e û gelekî em pê dilxweş in. Em li hemû jina pîrozî dikin û vê keçikê jî ev jî weka ev jî weka gelekî tiştekî xweş bû. Ev keçik ji destê DAIŞ rizgar bû û dîsa em pîrozbayî li hemû jina dikin û serkeftinê ji hemû wan re dixwazin û Rebbil Alemîn dijmin bişkênê û serkeftin hera miletê Êzidî ye û hera me ye. Xêrhatina we dikim. Xêrhatina vê xwîşkê dikim haka ji destê DAIŞ rizgar kirin. Hevaliyet Qesedê ya beşê ya ceşê em sersaxiyê ji wan re dixwazin. Em serê me bi wanî bilind e wextê keçeke Êzîdî bi xwîna xwe rizgarê dikin û tînin dine malbatê diwan. Em gelekê memnûnê diwan in û Rebbilalemîn bika keç û jinê Êzîdî destê DAIŞ de hemû xwe rizgar bibin bi seriyekî bilind û bilanê nebîjin em keç û êdê Êzîdiya bi deftera rizgarê dikin na weleha em bi xwînê rizgarê dikin. Em bi xwîna şehîda rizgarê dikin. Û heştî Adarê ez pîrozî dikim li miletê Êzîdî wekî li heştî Adarê keçê dê Êzîdî têne rizgarkirin. الحمد لله أنا تحررت والحمد لله من إيد داعش تحررت. جيت شعوري حيل حلو أنا من بيت أهلي وناسي والحمد لله شعوري حيل حلو. وإن شاء الله همين مثل ما حررون هم يحررون البقية همين ويلقوهم ويحرروهن الحمد لله إن شاء الله.